Perpulungen Mamre si kelengi Tuhan, i ja pa pe kita ringan, maka seh me paksana kita guna menaken PA Mamrenta bas wari si sendah. Guna si e sipuji lebe Tuhan, alu ras kita rende nomor 3 Kitab Ende-endenta, ayat si pemena ras si peduaken. Guna menakenca mari ras kita kerina ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Dibata si perkuah ras perkeleng, si enggo nemani kami seh bas paksa enda. Maka i bas kesempaten enda, kerina kami mamre-mamre si banci pulung i ja pa pe, waktuna guna megiken kebenaren KataNdu. Sabap KataNdu kap tendang manahe kami nerangi dalan si dalani kami, i tengah-tengah doni si melala keguluten enda. Gelah tetap kami erdalin i bas terangNdu, KataNdu si maba keterkelinen. KesahNdu si Badia dage si ngajari kami kerina, subuk kemahenNdu bage pe kerina kami si megi-megi. I bas AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi palas i bas PA-nta bas wari si sendah, tah perenungen PA-nta bas wari si sendah, e me kap Johanes bindu 6 ayat 1 seh 14, kuogeken man banta kerina. Kuogeken man banta kerina. Ibere man Jesus 5.000 kalak. Kenca bage, mulihken Jesus ku lepar Danau Galilea, igelari pe Danau Tiberias. Nterem kalak ngikutken Ia, sabap enggo idah kalak e tanda-tanda sengget si bahanNa pepalem kalak pinakiten. Jenari inangkihi Jesus sada uruk, i je kundul Ia ras ajar-ajarNa. Paksa si ndai, lanai ndekahsa wari raya Paskah kalak Jahudi. Ipernehen Jesus kelewetNa, janah idahNa nterem jelma rehen ndahi Ia. E maka nina Jesus man Pilipus, "I ja ndia banci situkur pangan guna kalak si nterem enda?" Ikataken Jesus bagenda guna nguji Pilipus. Situhuna ieteh Jesus nge kai si man bahanenna. Ngaloi Pilipus, "Amin tersitik pe kalak si nterem ibere man, 200 duit pirak pe labo bias lias man penukur pangan e. Ngerana ajar-ajar Jesus si deban, e me Andreas, sembuyak Simon Petrus nina, "I jenda lit sekalak danak-danak. I bas ia lit lima ngkibul roti ras dua ikan. Tapi lit kin gunana man kalak si bagenda teremna?" Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Suruhlah kalak si nterem e kundul." I bas ingan e mbur dukutna. E maka kundul kerina kalak si nterem e, dilaki saja teremna lit 5.000 kalak. Ibuat Jesus roti e, ertoto Ia ngataken bujur man Dibata, jenari ilakenNa roti e man kalak si nterem. Ikan e pe bage ka nge ibahan Jesus, janah kerina kalak si nterem e man asa besurna. Kenca besur ia kerina, nina Jesus man ajar-ajarNa, "Pepulung kerina si iba, ola lit sitik pe terbuang." E maka ipepulung ajar-ajar kerina si iba e. Lit 12 sumpit buena iba roti si lima ngkibul ndai. Ngidah tanda-tanda sengget si ibahan Jesus e, nina kalak si nterem, "Situhuna enda me nabi si enggo ipadanken Dibata reh ku doni enda." Si barenda me pengogenta. Njuah-njuah kita kerina, Mamre si kelengi Tuhan, i ja pe kita ringan. Seh ka kita ku bas megiken kebenaren Kata Dibata bas wari enda. Enggo ndai siogeken ras-ras, ya. E maka arah Kata Dibata si ioge kita, maka ateta tole sebagai Mamre, gelah banci meningkat spiritualitasta, meningkat pemahamenta selaku perbapan kalak si tek. Paling tidak lit telu hal ate kami ibabai kami kita arahken teks bahan PA-nta bas wari si sendah. Gelah banci sebagai Mamre, kita pe terus ngusih kai si iajarken Tuhan, si iteladanken Tuhan man banta. Si pemena, maka arah teksta enda ndai, Jesus ncidahken erdiate ras erpemere. Enda sesuai ras moto Mamre GBKP, erdiate ras erpemere. I ja enda sidah, Mamre si kelengi Tuhan, maka ikataken i jenda Jesus situhuna sibuk kal. Ayat 1 nina, "Kenca bage mulihken Jesus ku lepar Dano Galilea, igelari Dano Tiberias, ya, nterem kalak ngikutken Ia." Ndai pe enggo Ia melayani, enggo Ia ngajar, e maka enca enggo ikeparina Dano Tiberias, tetap kalak nguru-nguru Jesus. E maka situhuna Jesus enda sibuk kal. Tetapi i bas ade kerina perpulungen si kelengi Tuhan, Jesus ncidahken erdiate ras erpemere alu mpepalem erbage-bage pinakit ras erbahan tanda-tanda mujizat. Lit denga kesempatenna ngalo-ngalo jelma si nterem. Ya. Nah, enda me sidah maka Jesus enda situhuna erdiate ras erpemere. Bahkan kari kuteroh, asum idahna jelma si nterem enda, maka enggo seh paksana man, e pe erdiate ia. Ya, jadi tidak ada alasan terlalu capek, terlalu sibuk, Yesus tetap erdiate ras erpemere. Si peduaken, maka arah teksta enda ndai pe sidah Jesus ngajar. Jesus ngajar. Adi sinen teks si setara ras teksta enda ndai, Markus 16, Markus 6, maksud kami ayat 38, i je ikataken, asum Jesus ngalo-ngalo jelma si nterem e, idahna ia bagi manuk la rindong, maka ipepulungna iajari. Iajari. Uga pe sibukna Tuhan Jesus, Mamre si kelengi Tuhan, lit kesempaten guna ngajari kerna Kata Dibata. Sebab e penting bas kegeluhen perpulungen. Ngajarken Kata Dibata e sesuatu yang penting i tengah-tengah perpulungen, i tengah-tengah keluarga. E maka Jesus sesibuk apapun, dia memberikan waktu untuk mengajar. Si peteluken, si peteluken siidah jenda. Maka Jesus ngergaken si lit i bas sekalak anak. Atau banci iban istilahna si genduari, multiplikasi, memperbanyak, memperbesar apa yang ada. Turi-turi enda adi sioge ndai, kenca kalak enda pulung kerina nca Jesus i lepar Danau Tiberias, rehen kalak kerina alu erbage-bage motivasi, mungkin sekedar ngenehen mujizat, mungkin maba kalak si sakit, ntah kai deba motivasi si debanna, enggo pulung jelma ribun. Ribun. E maka wari pe mungkin enggo seh paksana man. Perpulungen si kelengi Tuhan, Jesus labo hanya ngerana kerna Kata Dibata, tetapi pe ia erdiate nandangi keperlun manusia. Nah, e maka siidah jenda nina man murid-muridna. Antara lain i jenda man muridna si tergelar Pilipus. Maka ikatakenna i bas paksa e, "I ja ndia banci situkur pangan guna kalak si nterem enda?" Nina Jesus. Ya, em Jesus erdiate man kalak si nterem. Kai kap ndu jawapen Pilipus? Jawapen Pilipus, jawapen logika, ya, jawapen logika. Ya, maka katakenna, "Amin tersitik pe," ayat 7, "kalak si nterem ibere man, 200 duit pirak pe labo bias nukur pangan e kalak enda." Artina, Pilipus berbicara berdasarkan logika. Nah, maka ngerana ka ajar-ajar Jesus si deban ayat 8, gelarna Andreas, sembuyak Simon Petrus, nina, enda lebih realistis ya, lebih realistis. I jenda lit sekalak danak-danak, i bas ia lit lima ngkibul roti ras dua ikan. Tapi lit kin gunana man kalak si bagenda teremna? Andreas lebih realistis ya, lit kai si lit turikenna. Tapi kembali lagi ke logika, banci kin lima ngkibul roti dua ikan encukupken manusia si bagenda kal teremna? Nina, Mamre si kelengi Tuhan. Nah, i bas sada e me, maka Dibata Tuhanta Jesus Kristus isuruhna ajar-ajar gelah mpekundul jelma si nterem ndai kerina, enca tertib ia kundul roti si lima. Roti si lima ras ikan si dua. Ertoto ia katakenna bujur man Dibata. E maka suruhna elaken, ya, suruhna i jenda gelah ielaken. Luar biasa multiplikasi. Lima roti, dua ikan, kenca ielaken man kerina perpulungen si hadir asum e, perpulungen si kelengi Tuhan, maka i je teridah, ya, i je teridah, kai pe la lit si kurang. Kai pe la lit si kurang. Maka kerina man alu besur, enca bage Yesus pe jelmana sangat bertanggung jawab dengan apa yang ada. Dia tidak boros, tapi mempergunakan sisa e nina pepulung. Kenca ipepulung lit 12 sumpit. Em si sisa i je, 12 sumpit. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, luar biasa. Terjadi multiplikasi, terjadi mujizat. Lima roti dua ikan ngasup mere man ribuan kalak, 5.000 dilaki saja. Kali kedua dah nunggu 10.000. Ya, tapi besur kerinana. E maka idah kalak enda, enda banci nge sibahan jadi raja atena, paksana Yesus atena jadi raja, manggit Jesus, la nggit. E maka lawes ia bas ingan enda nari. Mamre si kelengi Tuhan, temanta sendah ergaken si lit bas anak. Jadi sekali enda kita ibabai guna erdiate nandangi anakta. Kerina anakta si ipelimiken Tuhan ku bas jabunta, kita yakin ras percaya lit kerina talentana. Lit kerina si lit bas ia, kemampunna, skillna. Satu, dua, tiga, empat, itu terserah masing-masing. Tuhan si merekenca. Sebagai bapa, kita ertanggung jawab guna mengembangken potensi anak-anakta enda. Sabap ate Tuhan kerina tinepana, kerina kalak si tek harus menjadi pasu-pasu. Adi bas Maleaki pasal 2 ayat 15 nina, tanggung jawab perbapan ras pernanden, e me gelah anakna banci jadi bangsa Dibata. Bangsa Dibata, bangsa si jadi pasu-pasu. Nah, maka bas wari si sendah pe kita ingetken, gelah anakta pe kerina banci jadi pasu-pasu. E maka em salah sada tanggung jawabta ya sebagai Mamre. Nah, arah bahan PA-nta enda, arah bahan PA Mamrenta sendah, maka si perlu sibahan ingetken kita alu telu hal ndai ya. Maka banci anak-anakta enda siergaken, sikembangken si lit i bas ia, si pemena. Kita ingetken, kita erdiate nandangi potensi anak-anakta. Ya, potensi anak-anakta. Janah kita pe mereken kesempaten, mereken dana, daya guna mengembangken potensi diri anak-anakta e. Gundari dah kami, enggo lit ia, ya, semacam psikolog, si banci, si pindo jasana, gelah anak-anakta sieteh kai kin potensi si lit bas ia. Mungkin adi pernah alami kami 350.000, enggo sieteh anakta enda ku ja situhuna potensina, ya. Nah, mari Mamre, kita erdiate. Kita erdiate. Kita erpemere nandangi potensi anakta, gelah simaksimalken potensi si lit bas ia. Gelah enda pagi banci berkembang, sehingga banci lima roti dua ikan ndai potensi banci multiplikasi. Ya. Si peduaken kita pe ingetken. Maka sebagai orang tua, la kabo cukup hanya sikursusken. La kabo cukup hanya sibereken ia bimbingen darat nari. Tapi nina nda bagi Jesus pe ia ngajari. Sesibuk apapun Yesus, dia kasih waktu guna mereken kata Dibata man kerina jelma. Kita pe orang tua, labo hanya pendidikan secara doni, pendidikan bas formal, tapi pendidikan spiritual pe perlu enda sijembaken man anak-anakta. Maka kita enda kerina sebagai mamre-mamre si atena anak-anakna banci berkembang, potensi si lit i bas ia banci meningkat, labo banci enda sidat bage-bage saja. Kita pe harus ada pengorbanan, ada harga yang harus kita bayar alu ngajari anak-anakta, baik terkait pengalaman nggeluh, terlebih-lebih kata Dibata, enda perlu sisehken man anak-anakta. Gelah alu bage cerdas secara rohani, cerdas secara jasmani, nah, enda merbahanca ia kerbanci jadi pasu-pasu i ja pe. Si peteluken, ergaken si lit i bas anakta. Jadi anak-anakta ndai kerina lit talentana, lit kemampuanna, sekecil dan sebesar apapun, ate Tuhan enda lit kerina gunana man doni enda, man jabunta, man bangsa ras man negaranta enda. Nah, maka i bas enda e, mulai dari rumah, ya, mari kita menghargai kelebihan, kemampuan mereka, sikembangken ia siajari ia, sibereken teladan man bana. Nah, Mamre si kelengi Tuhan, enda me piga-piga langkah si perlu kiingetken man banta i bas PA Mamreta bas wari si sendah. Hanya dahndu, tantangen memang pernah ioge kami buku, maka gundari mamre-mamre terlalu mbue kesibukenna sehingga lupa erdiate man anak-anak. Revolusi industri 4.0, ya, 4.0. Mulai kin revolusi nai nari kenca terjadi revolusi industri, perbapan enggo kurang waktuna ngajari anak-anak dengan alasan ndarami sen, ya, ndarami kebutuhen anak, maka tanggung jawab sebagai imam ngajari anak-anak i rumah hampir lanai lit. E maka sidah gundari gereja-gereja i ja pe, i Eropah, i Asia, bue diberu asangken dilaki. Sabap kita enggo terlalu sibuk dengan pekerjaan kita, lupa tanggung jawab terhadap anak-anak. I bas sada em sendah, adi ateta anakta banci si multiplikasi, banci si pebelin potensina sehingga banci menjadi pasu-pasu, sehingga enggo pagi galang jadi teman si mehuli. Ya, bagi moto itamaken jenda, anak e me temanku. Enda pagi jadi teman si maba kiniulin man banta. Nah, maka kita tidak bisa mengabaikan tanggung jawab kita. Jadi sekali nari, marilah kita erdiate, erpemere kesempaten, potensi si lit bas anakta, sibereken perhatian sebaik mungkin. Mari siajari, sirangkul ia, ya, sibabai ia, gelah banci ia merasa dekat dengan kita dan bersama-sama dengan kita, kita topang dia mencapai cita-citanya. Kai pe si lit i bas ia, mari tuhu-tuhu enda sikembangken, siargai. Alu bage, sebagai Mamre, ya, sisehken tanggung jawabta. Bagi kataken Ulangen 6 ayat 7 seh 8, maka nina Tuhan man bangsa Israel termasuk pe man banta, gelah siajarken anakta, subuk i rumah, i dalan, i bas inganta erdahin, i ja pe. Enda tetap siajarken anak-anakta. E tanggung jawabta. Bage pe Epesus 4, Epesus 6 ayat 4 maksud kami. Sebagai orang tua, ola sipesega-sega anakta, tapi siajarilah ia kai si ngena ate Tuhan. Adi enggo sidahiken sada enda teman-teman Mamre, maka yakin kita Galatia 6 ayat 7, kai si isuan kita e kam pagi si perani. Ya, e kam pagi si perani. Nah, e maka alu bage, tah piga gia roti anakta, tah piga gia ikan anakta, mari tekad kita genduari, investasi kita nomor satu adalah anak kita. Nah, maka mari asa bancina sidukung anak-anakta untuk banci memultiplikasi kemampuan si lit bagi kai ndai enggo sibahan Yesus. Maka nterem kalak besur banna, nterem kalak puas akapna erkite-kiteken pemere anak si kitik ndai. Bage kam me pagi anakta, kempunta kerina dahndu, maka termultiplikasi pagi kemampuanna, potensina. Megah pagi siakap, sabap geluhna nterem kalak sampatina. Terpuji pagi gelar Dibata. Anakta e me temanta. E maka temanilah Tuhan, gelah ngasup kita erbahan Ia jadi teman si mehuli. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, kami me perbapan si enggo iberendu tanggung jawab, guna banci kami ngergaken, bahken memultiplikasi, memperbanyak, mengembangkan bakat-bakat si lit bas anak kami, kiniliten si lit i bas anak kami. Gelah alu bage Tuhan, baik secara rohani, secara jasmani, secara pengetahuan, iajari kami ia bekas pemasu-masundu, mbelin pagi ia, maka ia pe jadi pasu-pasu, i ja pe ia ringan, imuliaken Kam. Pengasup kami Tuhan, bas AnakNdu Jesus kami ertoto. Amin. Dage, seh paksana kita nehken persembahenta. Mari ras-ras kita muji Tuhan alu Kitab Ende-enden 182 ayat 1 ras si peduaken. Mari ras kita ertoto guna persembahen ras syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, enda me persembahen kami i bas kami PA Mamre, tandana Kam Bapa kami, kami anakNdu si enggo ngejapken pasu-pasuNdu. Aloken ras pasu-pasu, gelah banci min persembahen enda erguna i bas pelayanen si aturken gerejaNdu, khususna pe Mamre. Gelah terpuji Kam arahken kai si i bas kami. Ertoto kami nandangi kerina Mamre-Mamre GBKP si banci muat bagin i bas PA enda, gelah kami tetap termotivasi sebagai perbapan si ngikutken kebenaren kataNdu bas kerina dampar geluh kami, terlebih babai anak-anak kami, guna menggali kerina potensi si lit i bas ia, gelah banci jadi pasu-pasu. Jenari kerina Mamre-Mamre si langa banci hadir, enda pe itotoken kami kerina gelah ia pe mejuah-juah, jenari bas wari-wari si reh, ras-ras ka kami pulung muji ras muliaken gelarNdu. Totoken kami pengurus Mamre i bas tingkat sektor, runggun, klasis, bage pe pusat, kerina totoken kami gelah mejuah-juah i bas masa-masa COVID-19 enda, alu erbage-bage tantangen, gelah kerina kekelengen kami rikut ras pandita Mamre kami pe banci nehken pelayanen si maksimal. Gelah alu bage Mamre-Mamre si tutus ernalem man Tuhan mereken dampak si mehuli ku bas warga GBKP, ku bas masyarakat. Bapa si ni Surga, totoken kami pemerentahen kami pe i bas program vaksinasi mengatasi pandemi COVID-19. Enda pe pasu-pasuNdu rikut kerina stakeholder si lit, gelah banci kerja sama sehingga vaksin enda atau pe penanggulangen COVID-19 enda banci ilaksanaken alu mehuli. Lampas kami terbebas i bas COVID-19, tentu mejuah-juah kami tading bas negeri enda. Bage me pengarapen kami, o Tuhan, adi lit ka kin Mamre si bas paksa enda sakit, subuk i rumah ntah pe i rumah sakit, terlebih si terpapar COVID-19, bahan kinitekenna paguh man bandu, karina tambar si sehken pe pasu-pasundu, gelah lampas ia madan. Jenari anak-anak kami kerina pe totoken kami, gelah ngasup kami erdiate, erpemere, ngajarisa, i bas kerina potensi-potensi si lit i bas ia, gelah banci tuhu-tuhu ia jadi kalak si mehuli i lebe-lebe Tuhan, erguna bas bangsa ras negara kami, tengah-tengah gereja Tuhan, gereja GBKP pe. Enda me dage Tuhan pertoton kami, Kam si ngkuhisa. Sabap reh kami i bas AnakNdu Jesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, maka nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, si barenda me PA Mamrenta, selamat menjadikan anak-anakta kerina menjadi teman di dalam Tuhan. Juah-juah kita kerina.